Oh hey, lal vunga. Mizau history a lal rau pui le. Mizau history a li na poi mo tak chel tu lal vunga. Lal vungan farzol ka lua. Farzol a lua ti. Hia la mingan lau puat chan lal vunga lung. Tuna hian kan la meka. Lal vunga edi sang khazasari le somriat. At thu hian chiar ila lal huai sen le mel tra lal vunga hi chong mura fapa ania lal vunga hian riang ngai khuwa atangin phai phula akaya farzol ti in a hming a thlak farzola hian chong thu ralte ngente punte vengte a oma helai munna hian palian tha lian puya le mel tra lian chia po an om afanu hual lian puin ral farnu hual lian puin ral local amuin la in a hrila tlan ro lalvung tlan ro ral anti tual khel rala lalvung katlan ngai lave lalvunga hlaphuwa elna ral kha a phua elna ani lalvungan kalian ati farzol alwa suale changsial somthum an la lalvunga nu tra la kazuk ena khotlang riang nge ye khotlang riang nge ye khotlang ne in ke ka riang zo ke khotlang riang in di a hril lova rai ra riang in thutin di ka hril lalvunga thi nu edi sang khat zasari somriat sang khat zasari somku a u fapa darlian puya alala anril ru anat awangin thlang antla thlang tlak nu edi sang khat zariat sompanga a chi lian a chuan ti hian hla a phua bai chi tlang hi lallai run remna a om lave thar khosat sat i chiar har khop